uLouis Pepping oneminyaka engama-57 akabonakalisanga kusola ngesenzo sokudlwengula umntwana ngelixa uqhuba ityala wayibonakalisa uncumo olugoso ngakumangqina kutyholwa ukuba ngelixa engaphandle ngebeyili wakhe wazama ukuzithathela isondo ngolunya komnye umntwana omncinanana kodwa ngoku inkundla iwise isigwebo. I make the following order. They are said you are found guilty for the crime of rape as charged. Ijaji izichaze izenzo zokudlwengula njengezenzo ezikhohlakeleyo nezingabonakalisi buntu ingakumbi kwabasetyhini nabantwana. Siyasamkela esi sigwebo nesigqibo senkundla. Into elindelekileyo ngona ilandelayo ukuthi kuba sicele inkundla uba imgwebe ubomi entolongweni njengoko umthetho usitsho. Imibutho elwela amalungelo abantu ingakumbi kummandla wasezilalini lusikisiki ithi nayo yonwabile ngesi sigwebo. Sonwaba kakhulu ngesigqibo sale nkundla ephakamileyo yaseMthatha. Zisekhona ke nezinye cases ezisikisiki ezininzi ukubalula zibembalwa. Ikhona icase kagqirha osola ngokudlwengula isigulane esibhedlela saseSt Elizabeth. Nayo lo case sizaba nayo lo ithuba ke ngoku lokuyilandelela ukuqinisekisa ukuba umtyholwa lo ummangalelwa unetyala naye sibone kufikelela kwesi sigaba sikuso kule Pepping case. Ngomhla wama-31 kuJanuwari kulindeleke ukuba kuwiswe isigwebo ngakuPepping. Lo gama yena ezobethothoza ngaphantsi kwesimnyama isisele kude kufike usuku langoLwesibini. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.